Ayo telepon. Males, Bos. Susah kalau dibilangin, oh. Iya, terlalu banyak makan cakalang fufu ngana. Bos suka begitu, Bos. Jangan begitu, begini-begini juga, Bos. Tapi muka kan sama biapong. Hah, biapong itu Cepet lah. Bakpao. Oh, iya. Teleponnya Pak Utu. Lah. Telepon, Bos. Ah. Bos sekarang berangkat, Bos. Berangkat talip, telepon Oh, Jo. telepon, Bos. Bentar, Bos. Lo kerja yang bener. Iya. Mesti keliling. Ah. Yang keliling muter muter muter. Ah. Sikat gigi coba segini. Begitu, begitu. Astaga. Oh, karet. Gue sih nggak mau ada urusan. Susah kan? Susah kan? Ya susah, makanya sekarang ini berantem lu berduaan karena apa lu? Yang satu gagap, yang satu begini gak jelas ngomongnya, instruksinya gak Oh, jelas. jangan deh, jangan mau kawin sama dia, repot. Hah? Ya kamu, Stop, hah? stop, stop, Kamu. stop, stop, stop. Tidak boleh masuk Masak. Yang bener ngomongnya Sembuh. apaan? sembarangan. Iya. Di sini kan kantor. Kecil, Musyawarah. musyawarah. Harus diperiksa. Ya. Ya udah periksa. Ya. Ini mau perlu sama siapa? Eh, Pak, apa, Pak, maaf Pak ya. Kalau mau jahit baju nggak di sini. Lah, lu ngapa jadi ngukur baju di mari? Ini tamu, Sama, bukan ya. mau jahit baju. Emang lu susah. Kuping lu dari plastik. Tau nggak? Bilangin ini kantor. Periksa mau ngobrol. Bentar, Oke, bentar. udah, sini. Biar ada kurang dengar, Pak. Jadi maklum aja. Ya. Ya, Pak ya. Ya. Kantor, bilangin ini kantor. Ya. Bukan penjahit. Tahu itu kantor. Ya tahu. Ya, ya. Jadi Bapak perlu siapa? Mau apa, Pak? Udah deh mau periksa kan? Sudah bisa periksa nggak ada bapaknya. Ya udah Bapak, saya nggak perlu Bapak. Oh, saya bukan kang jahit, Pak. Pak, bukan kang jahit. Ya, itu kan. Hah? Apaan ya? Hah? Apaan, Pak? Ini orang dari tadi. Kami minta ngapain sih? kumpet tuh berdua-duaan. Ngapain sih, Pak? Aku mau kasih sesuatu. Rahasia tapi saya nggak bisa nggak pegang rahasianya? Saya nggak bisa jahit. Aku mau kasih barang. Oh, ngomong dah. Rahasia barangnya bisa nggak kamu pegang rahasianya? Ah, Oh, rahasia, Pi. iya. Dibawa, dibawa. Ya. Dibawa. Astaga. Kasih tahu aja, Nih, Pak. nih. Oh, Ya. Bisa nggak pegang rahasianya? oh iya. Kok kecil banget lawannya ya? Astaga. Bikin ini celana kodok. Apaan sih? Ya udah kamu simpan aja. Bisa nggak kamu pegang rahasianya? Oh iya. Oh, Ya udah simpan. Ih. Jangan ketahuan yang Nana. oh, apaan yang diomongin ya? Iya. Hah? Oh, iya. Hah? Ya udah masukin. Oh, ah, iya. Pak, itu barang kenapa dimasukin? Harusnya bawa ke sini. Jangan sampai ketahuan yang lain. Udah simpan aja. Oke? Oh iya. Aku pergi dulu ya. Oh iya. Ya. Makasih. Iya. Apaan katanya ya? Lo jangan udah main Main apa, gila? suap-suapan. Hah? Susu. Susu. Suap-suapan. Segar apa? Buktinya lu Duduk. bawa tuh dikasih amplop. Hah? Enggak. Itu tadi apaan itu? Mana? Itu tadi Itu pasti apaan? duit. Isinya. Lu nggak lihat orang udah nggak ada, udah pulang. Orangnya kecuali orangnya masih ada di sini, orang udah pulang dari tadi. Kotok mata lu sobek. Padaku Selamat pagi. paman berjanji, iya nak, membawa libur di desa, iya nak. Sampai kantor nak, udah dong nak, papa suruh nyanyi terus nak. Ya, Bos. Iya dong, papa nyanyi terus ya. Papa dari kantor ya. Ya, Bos. Iya, Ya, ya. Bos. Iya. Ya udah dah. Iya. Ada. Iya, itu baru latihan. Itu namanya latihan baris. Bukan lu setan. Bos. Pagi. Cengkeleng aja ini mukanya dicengkeleng. Baris-baris aja, baris-baris aja, jangan pakai ketawa ya. Baris, baris. Bukan lu setan. Bos. Iya. Nengok, nengok. Hei, Neng. hei, hei. Gini. Hei. Lempar kepala lu. Nah. Oh. Lu kerja bercanda mulu ya. Emang Pak bener. Hah? Kok bener lo? Lo kan karyawan gue. Oh, Bercanda mulu bener. bener Pak. Di kantor bercanda bener. Bener. Bener sih, bener kantor bercanda. Ah, ini emang budak, bukan bercanda, cuma kere-keran aja ini. Enggak, emang bener, bener. Apa kata Bapak bener? Benernya. Di kantor kerja bener. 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 Pak. Bercanda, bener. Bener dong. Lu bilangnya enggak, bego. Eh, tolong, tolong, tolong. Lu jangan ketawa aja. Kalau bercanda jangan dibilang benar. Ini gua lagi mau bilangin sama bapak, sama bos. Itu bos bilang nanya lu bercanda benar. Nggak mau. Jangan lu bilang benar. Kagak bercanda bos, saya kerja benar. Nggak enak dong, masa gua satpam bilang tukang becak? Pak bos. Tukang becak, tukang becak. Gitu. Iya. Bukan bos. Bukan, Bos. Maksudnya begini. Siapa, siapa? Dia bilang saya, gua tukang becak. Hah? Gua tukang becak. Tuh kan apa enggak? Tuh, lu gimana sih? Dia bilang, Ini dia bilangin dong gue bosnya. Oh. Eh, tolong. Nih, ini bos. Lu mesti hormatin. Lu jangan sembarangan ngompol. Eh, ngomong. Kalau nggak, lu bilang seenaknya aja. Oh berani lu ya, berani. Maaf ya bos ya. Iya, Saya sih biarin deh, berani-berani saya ngomong deh. Ah. Tadi sebetulnya saya udah ngomong. Ah. Masa bos dikatain nyinying? Jangan kayak kamu lu kerjanya. Tenang, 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 tenang. Ini nih, gini, gini, gini. Ini yang satu apa kenapa ini? Satu kenapa ini? Enggak, ini tadi ada tamu. Ah. Ada tamu itu dia ngasih sesuatu, ngasih surat di situ. Kasih apa nih? Kasih apa nih? Begini bos, Nah. makanya saya mau Lari. lapor mas, membos. Malah lapor bos. Ja. Ja, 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 ja. Kenapa ja, ja? Jadi begini bos. Jadi begini. ah. Ja. Ja, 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 apa? Ja. Si Opi. Si Opi, ha? Nah, Ha. tadi terima. Terima. A, Apa itu yang a, am, Ampau. ampau. Apa? Dua kata. Berhubungan dengan agama Islam. Lagi puasa. Taraweh. Tadarus. Puasa haji. Ampun, ampun. Begitu. Begitu sadap kan? Sadar bos, olahraga. Iya kita ganti tuh senam pagi jadi poco-poco semua. Goyang terus bos. Basuar berkeringat semua kan? Umur jadi panjang bos. Iya. Muka dia lebih fresh, bos. Ah, begitu. Kau bagaimana ya ngoni laporan semua? Oh bos. Hah? Pokoknya bos nggak usah khawatir. Kita semua so bilang pak saudara-saudara di semua kantor-kantor cabang bos. Bilang pada orang suruh pilih pak bos. Soalnya nggak salah lagi bos orang Manado harus jadi pimpinan di perusahaan ini. Waduh. Betul, bos. Kita berdua sudah susun rencana, strategi, no? Dan strategi kita sudah pasti so mantap, bos. Bos ini kalau orang Manado bilang bos, kalau ibarat ikan tuna, toran itu dek semua. Nah. gitu. Kalau ulang-ulang cingke, Ah. cengke magori. Manado subur-subur bos. Rupa kita. Wah betul, orang makeret. Oh, Begitu. Sekarang kita mau dengar ngoni laporan semua di Manado bagaimana? Hah? Oh, kalau di Manado, bos. Dorang semua pilih kita semua. Iya, bos. 80% pasti kita sudah pegang, no? 80%, kenapa 80%? Kong itu 20% dah. Dodo. Masa bos sudah lupa, no? 20% lagi di mana? Tomohon, Langoan. Iya, itu. Kita orang mesti pergi ke sana, bos. Soalnya di sana mereka sudah tunggu, no? Kita bikin pesta poco-poco, no? Dua kampung itu belum torang bikin rame-rame. Nah, betul, Dorang bos. tuh bikin pesta Musi. Ngananya urus. Kalau kasih bikin rame-rame, dorang angka pak bos, kunom banting. Sorry bos, nggak ada bos. Maksudnya dong angka bos. Iya. Jadi pimpinan. Tak kasih ngana eh. Bagus nanti. ya itu, bos. Ah. Nggak ada. Nggak ada, Bukan bos. itu Tomohon yang Langoan itu penduduk banyak sekali. Udah di banyak situ. sekali bos, udah dari karong-karong dorang semua. Ngana urus itu pesta di sana. Beres, Bikin bos. pesta 3 hari 3 malam, dansen semalam suntuk. Udah sadap. Ah. Bos, Hah? ayo telepon. Males, bos. Susah kalau dibilangin, no? Ih, terlalu banyak makan cakalang fufu ngana. Bos suka begitu bos, jangan begitu begini juga bos. Tapi muka kan sama biapong. Nah, biapong itu Cepatlah. bakpao. Oh, iya. Itu Pak Utu. Lah. Telepon bos. Ah. Bos sekarang berangkat bos. Berangkat talip, telepon Oh, Jo. telepon bos. Bentar bos. Tunggu sebentar bos, tenang. Orang kalau kerja, orang Manado kalau kerja semangat bos. Nah. Yang penting senang-senang. Iya. Ini biar pahit tua Manado, dia Sunda mar DP dandannya semenado ya. Udah, dia iya. irit itu bos. Cuma setengah meter itu baju itu bos. Halo, Utu, bukan main gua ini kurang tidur terus eh. Bagaimana gua ini mau maju? Bangun aja, kenapa Jakarta so hebat sekali, ngoni kurang tidur terus. Kenapa bos mau bicara? Kenapa bos? Kenapa bos dorong? Utu. Bikin jo pesta di Langon yang Tomohon itu. Biar, iyo, bikin pesta 3 malam, 3 hari, 3 malam suntuk. Kong dorang semua biar pilih kita jadi pimpinan di pusat. Begitu nggak anak kerja lama, tidur terus nggak anak. Nggak bagus. Kayak apa? Yo, bikin yo itu, yo, kue-kue Manado, es kacang merah, kong lalampa, Parada, apa? nasi jaha, bulat papa jam popo lulu, nasi jaha, onde-onde taruh gula. Iya, Cucu dan wajib, sangkarang goreng, wajib menyerang kita kan jangan sampai kanyang. Ayo lalampa, kukis kalapa biji-biji. Bagus banyak tuh kukis. Oh, bos. Ah, nggak ada dengar itu? Ah, begitu Jo. Iya, biar dorang semua pilih kita. Iya kan? Boleh tuh, bos. Sebab kita perlu sekali suara-suara dari timur itu, oke? Nah. Ya, oke. Oke ya. Nggak ada urus itu. Yang penting bos, PT baku dapat baku polo. Iya. Oh, Itu Jamie deng siapa itu? Perempuan mau jadi pimpinan. Debbie. Ah. Aduh, itu Tante Debbie. Orang kampung dia. Kurus bajalan begini lagi bajalan. Ah. Itu Tante Debbie cuma bisa cecet rambut mau pimpin perusahaan. Iya, Nggak betul. bisa. Mesti kita. Harus ngana. Iya, masuk. Permisi. Iya. Saya tahu ini lagi ada rapat keluarga, cuma saya permisi ada yang perlu disampaikan, Bos. Iya, ngana ada perlu apa sini, Jo? So masuk berpermisi rupa orang utang jo ngana ini. Saya nang ini, nang anak. Iya, ngana ada perlu apa? Nama saya Cici bukan Ngana. Ini nama dari mak saya nggak boleh diganti-ganti, Bos. Ngana itu bahasa Manado, orang bilang kamu, kongoni itu kalian begitu. Bos, DP nama cincing, maksudnya orang Manado bilang cincing ini cincing. Cici, Cici. Oh, Cici. Lain lagi, Bos. Ini saya mau kasih laporan, cuma saya heran ini sama ini acaranya kok dansa melulu ya. Iya, bagus. Ini dansa semuanya dansa sehari bisa berapa kali dansa, terus ini dansa sini, dansa sana, kemana-mana dansa. Kapan kerjanya? Wow. Bagus itu. Dia belum tahu, Bos. Itu penting itu. Iya. Kita orang kerja mesti senang-senang, jangan terlalu banyak pikiran supaya nggak cepat tua. Iya. Lah iya, tapi kapan senang-senang melulu, kapan kerjanya? Zaman sekarang kan lagi resesi, kita kudu prihatin. Kasihan yang lain-lainnya, banyak yang nggak kuat, nggak itu nggak bisa makan aja susah. Lu Sudah jangan Jo melulu. Cici, jangan pikir-pikir tuh resesi, nanti orang makin susah, makin keriput, makin keluar. Jangan pikir-pikir tuh resesi. Pikir Jo senang-senang gitu. Pikir Jo, kalau nggak ada pikiran senang, hati senang, bekerja senang begitu. Sana senang, semua senang. Di sini senang, senang semuanya gitu. Salah, mesti di sana senang, di sini senang, di mana-mana hatiku senang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya, ahli kubur. Ini Pepe doang dapet dari kubur. Jadi yang ada dalam kubur jangan ganggu, ini hanya perusahaan. Ampun, ampun. Hah? Kenapa? Kenapa Ingrid sama ini, Fer? Ada yang kurang? Duit? Oh, enggak, Bos. Sini, laporan. Aduh, ini cuma namanya doang. PT bangkit dari kubur. Kita nggak mau ngebangkitin. Berapa ya kalian kurang ini? Tambahin amplop yang kalian kurang nih. Boleh, Bos, tambahin, Mas, boleh, Mas. Tambahin. Lu satu aja. Iya, tuh kan. Nah, kenapa Ingrid? Nah, semua sih sementara ini udah cukup nih, Bos. Makasih juga kalau ditambahin nih, Bos ya. Cuma begini, Bos. Itu tunggu. Anggota itu yang di perwakilan dari daerah yang 920 udah dikasih. Udah, Uang beres. Beres, Bos. Kalau soal itu beres. Cuma si Ferry nih nginget-ngingetin katanya ini money politik lah. Alah, lo Fer, so money politik, mau money politik ya, mau money changer kayak. Yang penting ini hanya hadiah, tahu nggak? Tapi kan ini sama aja kayak kita nyuap, Bos. Ya elah, soal-soal nyuap segala macam, itu urusan gue. Ya emang gue tadi juga udah bilangin begitu, Bos. Tapi ini nih kan untuk sementara nih yang pertama cukup nih, Bos. Nanti kalau setoran yang keduanya nih kan ada beberapa yang belum dikasih kurang. Gimana, Bos, kan lagi Krismon. Alah tenang, Krismon itu bulan Desember ini udah habis, mau diganti. Sama jadi apaan, apa? Christmas. Mau bagi-bagi hadiah di Christmas tuh kan ada Natal, ada bagi-bagi hadiah Sinterklas. Nah ini gua kasih hadiah nih buat perwakilan-perwakilan di daerah. Gitu, nggak usah takut. Nanti kalau ketahuan, Gimana? Ditangkap lah, Bos. Ya elah, soal ketahuan suap menyuap itu urusan bos. Bos mah gampang tinggal ngilangin jejak. Kayak temannya Pak Jimmy nih. Siapa? Ya, si Tom Tom itu hilang jejaknya. Sampai sekarang nggak ketangkep. Gampang, udah tenang aja. Gaya dong dia, ya, Pak. Makanya Fer, lu juga Fer, lu masih mau dukung Debbie atau dukung gua? Nah itu bos, Iya. itu bos tadi sebetulnya yang ayah pingin kasih tahu bos. Soalnya nih tiap hari ngobrol kayaknya dia masih bimbang. Alah, dukung jangan bos bimbang, ini. coba kasih tahu. Gua bilang lu Fer ya. Lu dengerin dulu ya. Lu ini gua terima kerja di sini bukan lantaran ijazah lu yang hebat, bukan karena intelektual lu, bukan cuma karena lu tuh ganteng doang. Gue jelek, bosnya, masa lu ganteng? Masa lu jelek juga kan gak enak dong, ya kan? Nah, kalau gue udah jadi pemimpin, ya kan? Gue udah naik jabatan, gaji gue naik. Nah, gue ke Eropa, operasi plastik, gue udah ganteng, lu gue buang. Masa gitu, Bos? Habis gimana lu mau bela gue nggak mesti dia nggak? Kan gue cuma ini aja, Bos. Saya cuma bingung nih, Bos. Di sini kan udah jadi kepala cabang. Iya, kepala. Nah, kok bos kepengen lagi jadi pemimpin? Ya beda dong, makanya tuh pakai otak lu jangan gantengnya. Apa bedanya sih? Beda. Kepala sama pemimpin tuh beda. Misalnya di rumah sakit nih, ada ibu-ibu melahirkan. Bayi itu lahir kepalanya duluan. Masa bayi itu lahir pemimpinnya duluan? Beda. Nih, misalnya kepala pemimpin. Kepala saya pusing. Masa pemimpin saya pusing? Beda. Cocok ya, Bos, ya? Beda kepala pemimpin. Iya. Makanya gue jadi pemimpin. Duit gue banyak, operasi plastik, gue ganteng. Nah, masih mau setia sama gue? Masih, Bos. Pokoknya sampai kapanpun ayah akan setia sama Bos Jimmy. Oke, lu pokoknya ada tugas khusus buat lo, Fer, ya? Tugas khusus apaan, Bos? Tenang, nanti gue bilangin, gue ada ide. Pokoknya... Tumpas air. Sini, Fer, Fer. Sini, Fer, gue bilangin, Fer. Lagi pada meeting ya, maaf ya. Mengganggu ya. Nah, ini. Meeting. Mau ngapain sih lo? Nah, dengerin, Fer. Tugas khusus. Mau ngapain? Nih, tugas khusus lo. Ngomong lu. Ya, diam dulu dengerin. Nah, tugas khusus lo, ya. Kue bantal ini jadi pacar lo. Lo rekrut dia supaya dia milih gue jadi pemimpin, ya. Ah, yang bener, Bos. Ini Oke, jangan tugas khususnya yang apa kayak, Bos? Kalau ini cuma pura-pura aja, tuh merah, tuh tubruk deh, tubruk. Aduh, Bos. Jangan pakai mau ngelamar saya nih, nggak enak. Duduk, Fer. Nggak, begini nih, Ren. Ada apa sih? Katanya lagi pada meeting nih. Bener nggak meeting? Barusan Ferry bilang sama gue, kayaknya sih dia seneng sama lo, Rin. Apa sih, Mas? Ye, nggak percaya. Dia tadi kan gue bisikin. Mission Impossible. Mission Impossible gimana? Lagu lah. Tanya aja sama dia, Bener nggak, Fer? Bener, Yang. Yang. Sebenarnya sih, tuh. Gue suka, tapi takut situ udah ada yang punya. Aduh, rasanya gue pengen pingsan. Aduh. Pingsan. Gue tampar lo, belaga-belaga pingsan. Udah deh, biasa-biasa aja. Acting lo. Nenek sihir lo. Nggak dulu, Bos. Dia nyolot mulu sama saya nih. Memang ini dia nggak senang kalau ada laki-laki demen sama saya. Saya ini lagi bingung, lagi harus percaya sama kagak percaya bahwa masih ada laki-laki yang senang sama saya. Soalnya sapi aja seger ngeliat saya, Bos. Aku ngerti. Makanya ini namanya udah PT bangkit dari kubur. Jadi sesuatu yang tidak mungkin jadi mungkin. Mission impossible, impossible. Bener, Bos. Ya. Gimana? Ya. Bos, nggak ada yang lain apa tugas khususnya? Ya elah, pokoknya lu bilangin. Dia kan karyawan, supaya yang lain-lainnya ikut sama lo kan ikut gue, milih gue menang. Ya udahlah, Fer. Berarti kalau gue dukung Bos Jimmy, lo juga dukung Bos Jimmy ya? Gue dukung deh, pokoknya asal lo mau sama gue, enak kawin sama gue tau. Ya, asik! Bos tuh kayaknya akan terpilih, Bos. Karena Jimmy sama Robby tuh udah nggak fair, Bos. Begitu? Iya. Akika? Iya. Akika? Akika. Akika, Bang. Aku. Akika, aku. Aku. Tologong, lu tologong apa? Tologong Lu tolol. Kalau Akika, aku. Aku. Kalau Akiki? Saudaranya Akika. Kalau Blacky? Lu. Ah, keduman lagi. Oke, jajak pendapat, saya akan terpilih. Kan bos akan terpilih. Bagaimana, Omas? Ya, saya setuju. Kata Tata tadi apa jejak apa tak? Muka lu gua bejek jejek. Jajak. Iya, Jaja Miharja Jajak pendapat. Jejak. Oh iya. Jajak setan. Jajak pendapat. Ya. Jejak menurut Tata tadi jejak pendapat bener, Bos. Saya setuju. Nah, soalnya apa, Bos? Di cabang-cabang daerah semua setuju mendukung Bos jadi pemimpin. Nah, harusnya begitu. Iya Nggak ada yang dong. main-main ini kan? Nggak ada yang main-main gila. Wah, bukan begitu. Cuman ada kendalanya nih, Bos. Apa tuh? Ini Bos Jimmy. Dia udah main curang. Pakai sogok-sogokan, pakai amplop segala. Iya, apa bener, itu Bos. bener itu nggak bisa begitu Pakai dong. amplop? Iya. Tata gimana, Ta? Saya lihat tuh karyawannya semua udah dikasih amplop, Bos. Terus Tata gimana? Masih mau setia atau mau ikut Bos Jimmy? Nah ya lo. Ya tetep dong setia sama Bos. Pokoknya sampai titik darah yang penghabisan, saya akan tetap pilih Bos. Merdeka! Pokoknya kita sekali perempuan tetap perempuan. Ini lelaki, Bos. Lelaki, Bos. Loh kan saya wanita. Saya wanita, jadi saya harus mencontoh. Kalau wanita begini, Bos. Maksudnya berenang. Berenang. Terus jadi gimana nih? Sepada. Oh. Apa lagi? Orang ganteng masuk. Maaf saya ngeganggu ya. Iya nggak apa-apa. Orang coklat lu diem ya. Ini orang lagi rapat penting. Kalau masuk, assalamualaikum, tantang lu bisa sepada, tapi lihat dulu ini orang lagi bagaimana. Lu nggak kepentingan, masuk aja, keluar. Lagi siapa yang mau kawin sama lu? Buset. Ini biar bagaimana gue nggak bakal demen sama lu. Tuh. Ngomongnya yang manis, Mas. Kalau mau kawin, kawin aja sama tahun. Makanya lu mesti ngeladenin Lady like. dong. Duduk yang manis nih, Pak. Yang manis kalau ngomong. Kayak perempuan. Lady like. Coba. Iya. Ngomong yang benar. Ayo. Sini. Nah, benar. Sebentar semut bakot. Pentil jambu, semut bakot, lu denger ya. Di sini lagi rapat, lagi lu pakai ngomong segala macam kawin. Emang siapa yang demen sama lu? Lu ngaca dong. Kalau kagak ada kaca lu pakai sumur ngaca. Aja lu. Cengar cengir, haha. Pokoknya biar bagaimana gue nggak mau. Siapa yang demen sama lu? Kedatangan saya ke sini begini nih Bu Debbie ya. Iya, oke. Saya mau ngontrol ini kantor kan. Oh, saya begitu. perhatiin ntar ngeri Bu Debbie kenapa-napa, ada yang ganggu, Pak Tata ada yang ganggu. Iya, Kalau iya. dia digarot biarin. Lu ngomongnya gini nih kayak gue. Sini deh, Pi. Sini. Hah? Sini, Pi. Tuh. Panggilannya lain. Lihat nih kalau gue Lu kalau sama jidat licin emang enak lu, Lihat telan kalau aja gua- udah. Perempuan nih perempuan duduk yang manis. Opi nanti pilih siapa? Pilih Bu Debbie. Toh, lu lihat kagak? Ngomongnya begitu pelan aja. Iya, Bos, iya, Bos, iya, Coba, lu mau coba nggak? Saya orang manggil becak lu. Yang manis. Yang manis dong, yang manis. Bibir sungkep. Lu ngomong-ngomong ini pipi semua. Sini. Lady like. Lady like. Lady like. Pakai lady like. Ngapain sih? Lu tarik piring. Lu aja kalau mau. Enak aja orang suruh kawin sama gajah. Pokoknya gua nggak demen, Melo, nggak demen. Lo kan ini kagak nyambung sih, Bos. Ini gimana sih? Tadi suruh begini-begini gua. Ngomongnya yang manis gini. Pi, nanti mendukung Aye mau, Pan? Saya jelas pilih Bu Debbie. Nah. Soalnya kan Bu Debbie orangnya cantik, Nah. pantas jadi pimpinan. Nah, tos dulu. Coba Pi sini Pi. Sekarang gue yang ngetes coba. Coba. Sekarang. Panggilannya enak-enak yang lain. Kalau menurut lu, Lu aja sentimen sama gua. Omas tuh perempuannya kayak apa? Bagaimana? Menurut lu, Omas tuh kayak apa mukanya? Dengar nggak lu dibilang kayak banteng? Lu jangan fitnah dong, jangan fitnah. Lu jangan cari gara-gara ya. Ini kantor. Saking aja gue masih tenang nih. Ngeliat lu gue masih kesian. Lu pernah gue bunuh 3 kali dulu ya? Oh, gua biar gimana gua ogah. Bu Debbie tolong bilangin dong, ini kan staf Bu Debbie ya. Iya. Saya dipaksa mesti kawin sama dia, saya kan nggak mau. Wujud bunek! Lu kira-kira kapan gue maksa lu? Kapan gue maksa congoran lu, ha? Lady like. Enak aja sembarangan lu. Lady like. Enak aja lu. Lu mikir pakai otak lu. Gue masalahnya urusan kantor, bukan urusan kawin. Bu Debbie, Iya. saya kan bukan cowok sembarangan. Iya. Biar begini-begini, saya bekas cover boy. Jadi kagak mau ya? Nggak, pokoknya gua nggak mau. Ayo. Lu jangan lagi-lagi ya. Lady Jangan like, lagi-lagi. Lu lady jangan like, lady like. Sekarang begini, Bos. Saya nggak mau mulai lady like, mulai tidak kayak lu jangan lagi-lagi. Lu jangan lagi-lagi. Lu jangan lagi-lagi. Lu kawin sama kada, kawin sama kada. Aje. Gimana? Oh, bisa aja. Gue sih nyimpen rahasia. Lu satu. Gue sih nyimpen rahasia. Ini lu satu. Gimana ya? Pilih ya. Jangan, Bu. Bapak dia mulu milih Bu Debi, Bu. Semua dapat satu-satu. Tenang. Ini sogokan ya? Kok sogokan? Yang namanya Bos Jimmy tuh gini, baik hati. Tuh kan. Ini bukan sogokan, hadiah. Pokoknya Tahu jangan kok lupa duit. bilang sama semua teman-teman, no, pilih Bos Robi. Oh. Ya? Pasti itu. Jadi benar Bu, kalau kita memilih Bos Robi, setiap minggu itu kita mengadakan pesta. Oh, so pasti Yang no. paling itu yang penting ke diskotik lah kita. Orang ya enggak? Iya no, kita booking semua diskotik no. Diskotik, Kita iya. cari nona-noni cantik no. Betul, Setiap enak, hari enak. pindah-pindah diskotik no. Betul, enak, enak, Sekarang kalian kerja no, ingat, ingat. Oke, Bos Robi. nah. Gimana Dina? Misi dan tulang. Tapi bener kata dia kalau dicukur mudaan jenggotnya. Iya, bener. Tadi siapa yang terima duit? Hah? Lu tompel ya? Apa? Lu nerima duit sogokan kan? Tahu diri dong, itu Bos Robi sama Bos Jimmy nggak pantas jadi pimpinan. Ibu Debi, hah? Ibu Debi pantas jadi pimpinan. Dia wanita Sri Kandi ya, lu Sri Ular, hah? Orang-orang. Lu lihat dong, masa langsung marah-marah sama gue? Soal gue sih bebas mau pilih Siput. Siapa kek? Gue mau pilih si Debi kek, mau pilih Roro. Roro Jonggrang. Apaan maksud lu? Robi kek, gue mau pilih si Jim apa? Oh. Jim Brown, Jimmy? Jim Brown. Oh iya, Jimmy. Iya. Apa? Pokoknya Apa? biar bagaimana lo jelek. Lu juga mesti hati-hati, lu juga disogok juga ya? Apa? Saya? Apa? Bapak lihat tampangnya dong Pak, masa nggak bisa ngetarain yang mana yang gantengan? Tuh kan kurang ajar kan? Saya kan yang menang di dasi. Lu ngomong apa? Pokoknya Bapak bilangin suruh milih Ibu Debi Pak. Nah, tadi gua ngomong apa sama lu? Bapak udah ngomong belum sih? Belum. Kalau belum saya ngomong. Ngomong apa? Gua tuh ngomong sama lu, kamu dituduh mencuri. Nah, itu baru dia. Apa lu? Ngomongnya deket banget lu. Apa artinya? Kawan kamu Opi Nyinying. Makanya kalau lu milih Ibu Debi, lu tuh bakalan kaya raya, ya. Iya. Lu bakalan jadi bos lagi. Lu, duh, begini-gini nih, lu bakalan pakai sepatu dari emas. Gue bilangin lu mesti milih Bos Debi ya. Iya, benar. Kalau lu masih milih Bos Jimmy, lu gue gegep, lu gue aduin lu ya. Gue gencat. Kalau gue sih sorry, gue sih pilih yang ada duitnya. Gue mau pilih siapa kayak sorry. Ya udah, pokoknya gue nggak mau tahu. Lu mesti pikirin dan lu mesti pilih Ibu Debi, ya. Awas lu kalau milih yang lain. Nih. Iya, pokoknya sih saya sih rahasia. Gue biar gimana pengen milih Ibu Debi. Lu mau aja kok dikawinin sama orang Belanda. Heran nih kepala gue kayaknya pengen jebol aja nih. Orang pada sembarangan, semuanya kepengen benar sendiri, semuanya kepengen merasa bahwa saya lah yang patut dipilih. Ini perusahaan besar bisa-bisa jadi bobrok, jadi kecil, lama-lama bisa jadi berdiri sendiri-sendiri. Oh, tapi begini Bu Cici, waktu bunting lakinya siapa ya? Woi. Tadi siapa yang dikasih duit? Siapa yang dikasih duit? Ini soal kantor. Nih. Ini mengenai pemilihan bos. Pemilihan bos? Iya. Oh. Nah, kantor. Nggak ada, Pel, nggak ada. Nih, nggak ada. Maaf ya Bu Cici, maaf. Bu Cici kan sebagai perempuan. Paling ada segini. Mana ada orang bunting segini? Bukan masalah bunting. Ini tadi masalah suap. Siapa tadi yang dikasih duit? Tuh, Bu, jangan kita terlena sama duit. Tuh, jangan. Apalagi kita orang kecil. Biar kata orang kecil kita juga harus ikut menjaga ini perusahaannya gitu. Kita sebagai denger kalau gua. Apa? Terus kita sebagai orang kecil ya Bu ya, jangan mau kena suap. Iya. Kalau misalnya kita jadi orang kecil kena suap, bagaimana ini negara ya Bu? Betul. Baru betul. Siapa? Tuh, lo omongan lu baru jelas. Lu yang ada suaranya. Apalagi yang milih perempuan. perempuan jangan lihat dari depannya doang. Cakep-cakep belum tentu nanti di belakangnya dia nyodok. Bu Debi, kalau masih nggak peduli sih rahasia, Ibu Debi, bos bisa. Ibu Debi, apa? Debat, Bapak siapa, Pak Heren? Iya, dengekeun ya. Aing ya, utusana bos gede. Oh, silakan Pak. Silakan duduk, Pak. Duduk, Pak. Duduk, Pak. Ibu Debi nih, Pak. Ibu Saya Debi Ibu paling Debi, pintar. Pak. Iya. Ini Pak Robi. Robi dari Ini Pak Manado. Jimmy, Pak. Iya. Bos Jimmy, Pak. Pak, saya Pak yang paling jauh Pak, Pak Jimmy Bos Pak. Jimmy. Ya. Ya sok-sok kayak Ya. Yuk, ayeuna urang rapat pemandangan umum ya eta. Nu kadua visi nu penting jang jadi pamimpin perusahaan ieu saha? Ya. Oh, iya. Saya, Pak. Anu pertama heula ka ya Jang Robi ya Jang Robi. Sok Jang Robi. Bukan ngomong apa sih? Ngomong-ngomong Bapak bicara Sunda sekali, Pak. Angana bicara Manado sekali. Oh iya. Dia dapat batu, bos. Bagus sedu nah. Begini, Bapak pimpinan sidang dan kemudian juga menjabat utusan dari bos besar. Ya. Kita mau bilang bahwa kita sebenarnya so banyak sekali menyumbang ini perusahaan waktu zaman resesi. Jadi kita rasa memang kita pantas untuk jadi pimpinan. Betul sekali. Ini dasar berdua penjilat nih. Iya, enggak dong. lumba-lumba diam. Sampai lumba-lumba barangan. Stop. Itu bisa. Pak Robi itu bisa. Pak Robi urusan anak di wilayah-wilayahkeun tidak boleh. Boleh begitu. Jeung deui ieu laporanana ieu teh urusanana ngan pesta-pesta. Enggak. Aduh, pesta itu perlu nyarupangana. Stres kusam begini. Di Manado, perempuan Manado ini bangun tidur begini. Betul. Tidur bangun tidur aja begini, apalagi kalau dandan udah kayak uwa-uwa. Apa aja pengana eh? Stop. Ayeuna giliranna cep Neng Debi. Terima kasih, Pak. Ya, Silakan, Bos. Debi. Silakan, Bos. Saya Ibu Debi. Ibu Debi yang penting dong. Saya ini Bapak tahu sendiri ya, Pak. Pakai power. Bukan omong kosong. Karena perusahaan saya ini sudah lama sekali memasok dana untuk perusahaan utama. Betul, Pak. Itu paling betul. Iya kan? Iya, betul, Saya Pak. bersama pegawai saya, Papa dan Oma. Membangun kinerja yang cukup baik sekali, Pak. Betul, Pak. Sementara Bapak tahu sendiri kan, Pak, Iya. kalau rekan-rekan seperusahaan saya yang ini, Pak, Iya. yang ini doyan poco-poco, Pak. Iya. Dan Kasih copo-copo dia ya. poco-poco-poco. Iya. Oh, copot-copot. Dan ya Bapak yang ini, Pak, Bapak tahu sendiri tukang nyogok. Oh iya, Pak. Benar. Interupsi. Masih ada satu lagi, Satu Pak. menit lagi, Masih ada Pak. satu Cukup, lagi. Jo. Cukup. Masih ada satu lagi. Bapak ini tidak setuju kalau pemimpinnya adalah seorang wanita, Pak. Oh. Interupsi. Ku aing dilekek kabeh. Ayeuna kieu. Debi bener. Debi itu dia bisa bekerja sama dengan yang lain. Ah, Betul. Pak Jimmy. Ya. Oke, Bos. Oh, ini sosok pimpinan tuh nggak usah. Bos, bahasa Inggris, Bos. Ngomong yang kalem, ya. Bahasa Inggris, Bos. Good morning, ladies and gentlemen. Maaf ya, mana ada pimpinan ompong. Gitu kan, dengan gitu kan. Gue biar ompong sedotannya bang. Diam. And welcome to the meeting room. And this is Jimmy Gideon. And assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ketua, kalau tadi laporan soal sogok menyogok, suap menyuap, itu tidak ada buktinya, namanya fitnah. Betul. Ya. Dan saya 2 tahun belakangan ini peningkatan produksi ke pusat sudah banyak peningkatan, Pak. Betul. Jadi perempuan nggak pantas jadi pemimpin. Setuju. Hah, setuju kan? Setuju. Setuju. Gitu dong. Nggak bisa, nggak pantas jadi pemimpin kecuali kalau ada laki-laki yang sudah tidak bisa berdiri lagi, Pak. Betul. Nah, jadi saya paling tua, saya cocok jadi pimpinan utama, Pak. Tunggu. Kalau emang perempuan makannya lain, misalnya situ makan batu, perempuan makan nasi, nah boleh aja karena keras. Ini lo makan dalam, makan dalam. Ya sudah, stop. Aing dilekek sia kabeh. Sama-sama makan nasi. Eren, stop. Iya, kalau cuma berdiri kita sudah 3 tahun berdiri terus. Sidang sudah deadlock. Sidang deadlock. Deadlock sekarang. Dan akan diskors saatosna anu bade ngalangkung ieu. Sok, mangga. Parah banget sih. Diam. Dasar kutu busuk. Brengsek lo. Razia tuh, Bang. Dengerin. Ini barang kalau bukan punya milik kamu berdua ya, kasih sama yang berhak. Tahu? Tahu nggak lo, tol? Iya, nih, kasih tahu. Lu jadi ribut. Ini Pak. Iya, hatur nuhun Pak Jimmy. Iya, nu di jagoan teh ieu tah. Aduh. Ah, itu pasti Bos Jimmy. Nah, saya ngasih. Pasti Kantor gue datengnya. Udah tenang, siap dulu nih. Badiang. Surat ke kantor kita kok. Udah Bu Devi siap-siap ya, Bu Devi. Siap, Bu Devi. Selamat siang karyawan karyiwinku. Ya, tentunya siang ini kalian sedang bersidang dengan sangat alot. Ya, bos tahu itu. Dan pasti semuanya pada merasa benar. Iya kan? Hah? Iya. Iya. Jim? Iya. Iya bos, bener bos. Saya dengar bos ngeliat Jimmy bos. Aduh gantengnya kelihatan nih bos ya. Bener bos, Jimmy bos, bener bos. Jimmy jadi pimpinan bos, soalnya saya paling tua bos. Udah bos, pilih saya bos. Gimana dia pastiannya? Kan dipanggil. Jim. Tahu, maka bisa ngomong. Kecanggihan, Jo. Jim. Ya, bos. Kalau mau jadi pimpinan utama bukan berarti karena jadi anak tertua ya. Tapi kemampuan untuk memimpin itu yang diutamakan, ya. Lu tuh otaknya otak udang. Melengkung. Lu otak-otak. Ayo dong ribut semuanya. Ribut dong. Dia bisa lihat ya. Iya hebat nih. Kok pada diem sih? Ayo dong. Jadi gini aja deh. Jadi kalau bos lagi bicara, jangan ada yang berisik ya. Ya maaf bos, Semuanya harus mendengarkan dengan baik. Ya? Nah, bagus ya. Sekarang pemilihan calon pimpinan utama perusahaan ini boleh-boleh saja kalian bersaing ya. Tapi ingat ya. Persaingan harus sehat, ya. Dan jangan ada intrik-intrik. Apalagi diam. Apalagi sampai suap menyuap, ya. Bos Jimmy tuh bos tuh punya kerjaan. Diam Omas, diam. Bibir lu nanti yang gue kerjain ntar. Ya? Sudah tahu semua. Tidak perlu lu ngajarin gue ya. Sekali lagi perbedaan pendapat itu boleh-boleh saja ya. Tapi harus diingat ya. Perbedaan itu harus dijadikan modal untuk kebesaran perusahaan kita ya. Kalau sekarang saja kalian sudah begini, mau bagaimana perusahaan ini kalau saya serahkan pada kalian? Bisa bubar ya. Jadi kesimpulannya bagaimana ini bos? Kan bos so tahu kita punya pekerjaan, so ada bukti. Bagaimana kalau bos kasih kesempatan pak kita bikin maju ini perusahaan, betul kan? Bos Robi ya? Bos Robi. Diam. Robi, Ngane pekerjaan memang baik, tapi ngana tidak bisa atur keuangan. Ngana selalu asik bikin pesta dan jangan sekali-sekali bawa wilayah per wilayah, ya. Perusahaan ini besar dan mencakup seluruh wilayah, ya. Jadi jangan merasa wilayahku yang paling oke, daerahku yang banyak menghasilkan, ya. Tidak sekali-kali, jangan begitu. Ya, keutusan diam dulu. Ini apalagi nih perempuan narkoba nih. Ayo kamu, gilirannya Debbie mau tanya apa? Enggak, saya bos, kalau saya kan bos setuju dong kalau saya sebagai wanita memimpin perusahaan ya, kan pasti bos. Setuju, udah ya, lu nggak usah ngomong begitu, udah pasti setuju. Pokoknya setuju aja dah, pokoknya. Ya nggak setuju kok mah. Kok bos? Wilayah mana? Wilayah ini kita usul. Wilayah sini. Iya, tenang. Kamu memang bisa bekerja dengan baik, ya. Dan kamu memang punya dukungan, tapi kadang-kadang kamu terlalu banyak diam. Betul. Itu namanya kalem. Dan lagi, kamu itu terlihat tidak bisa bekerja sama dengan tim yang lain. Betul. Jadi, bagaimana mau kerja sama? Yang dikerja samain aja ini topeng monyet semua. Iya. Ada DPR aja topeng monyet itu. Iya, Mbak Dodo. Anak buahnya aja bibir atas sama bawah kagak kompak. Udah, stop. Jadi begini, kalian tidak bisa bekerja sendiri. Kalian harus bekerja bersama-sama. Jadi pembicaraan ini selesai, ye. Selamat bekerja, ye. Tunggu, belum selesai. Jadi saya sudah putuskan bahwa yang akan jadi pimpinan utama perusahaan ini ada di saya kembali. Ye? Ya?